иджы къапщтэмэ хэкумкӏэ урысеймкӏэ урыӏуатэм зэреплъымрэ хэхэс адыгэм еплъыкӏыу хуиӏэмрэ тӏэкӏу зэщхьэщокӏ абы кӏэщӏу кӏэщӏ дыдэу и гугъу сщӏынщи, япэм урысей лъэныкъуэмкӏэ мыр ӏуэрыӏуатэ цӏэр щӏыфӏэтщари сыт? ӏуэрыӏуэтэжурэ псалъэкӏэрэ къакӏуэ лъэпкъ щӏэныгъэрат нэхъыбэу ӏуэрыӏуатэ фольклор жыхуаӏэри. Иджы хэкумкӏэ уплъу щытмэ, лъэпкъым щӏэныгъэу къыщӏэнар нэхъыжьхэм къаӏуэтэжыр, ӏуэрыӏуэтэжу къахь лъэпкъ щӏэныгъэр куэдыр ямытхыжыфа гуэрхэри къэнащ еж хэмылъу, ауэ хэкум нэхъыбэу тхыгъэкӏэ, тхылъхэм ихурэ, архивхэм щӏэлъурэ, тхылъкӏэ къыдагъэкӏыурэ ӏуэрыӏуатэр езыр зы щӏэныгъэ ӏыхьэ гуэр хъуа хуэдэу зэфӏэува. Ауэ хэхэсым диаспорэ адыгэм и ӏуэхур апхуэдэтэкъым. Тхыбзэ зэрыщымыӏам папщӏэ, псалъэм папщӏэ, Тыркум ис адыгэхэм псоми дощӏэ анэдэлъхубзэкӏэ упсэлъэныр, утхэныр, тхылъ зепхьэныр, тхыгъэ зепхьэныр ямыдэу щыта пэтми, адыгэм и лъэпкъыщхьэр кимлик щыхуэтӏэр тыркубзэкӏэ, лъэпкъыщхьэ идентити щыхуэтӏэр къызэрынихьэсыжыфар ӏуэрыӏуатэра. Иджы нэхъыжьхэм мыхэр хэкум кърахыжа гъыбзэр, хабзэр, хъыбарыр, нэгъуэщӏыр хьэщӏэщкӏэ яӏуатэурэ, нобэр къыздэсым, иджыр къыздэсым, иджы стукӏэ уеплъу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ кӏащхъэ къэхъуами, апхуэдэ классик фольклор жыхуэтӏэр къэзыӏуэтэжыф нэхъыжьхэр нэхъ мащӏэ хъуами, иджыри къэс фольклорым, диаспорэм мис ар хуилэжьа и лъэпкъ щӏэныгъэр, лъэпкъыщхьэр къызэтригъэнауэ щыта. Нобэ мащӏурэ лъэбакъуэ-лъэбакъуэкӏэрэ диаспорэр тхыбзэм хуокӏуэ, адыгэ тхыбзэр къегъэсэбэпыну яужь итщ. Тхьэм жиӏэмэ, сэ иджыри тӏэкӏу сыщогугъэр абы, мы диаспорэм щыӏэ ӏуэрыӏуэтэ культурэр ӏуэрыӏуэтэжкӏэ пшахъуэм хэмыхьэжыуэ тхыгъэ тхыбзэм, тхылъым иралъхьэжыфыну апхуэдэ зы ӏэмал иджыри щыӏэу сэ согугъэри, Тхьэм жиӏэмэ къыддэхъунщ ари. ӏуэрыӏуатэм техуауэ куууэ ухэӏэбэм куэдыж жыпӏэфынщ, ауэ и мыхьэнэр апхуэдиз зэрымымащӏэр, зэрыкуэдыр, диаспорэм тхыбзэ зэрыщымыӏам щхьэкӏэ, сыт ялъэкӏми ӏуэрыӏуэтэжурэ лъэпкъыр зэрызэтраӏыгъар, мысткӏэрэ генерасионкӏэ зыр зым зыӏэпахыжурэ къыздикӏа хэгъуэгур, къыщӏэкӏуа хъуар, и щхьэусыгъуэр, мис а зауэм и зэранкӏэ хэкур ябгына зэрыхъуар. Нобэ мыбы исхэми хэхэсу къызэралъытэжыр. Мы хэгъуэгум и лъэпкъхэм ящымыщууэ езыхэм зы хэгъуэгу яӏэжу, зы хэку яӏэжу зэрыщытыр, абы къыхэкӏыуэ езым я бзэ, я культурэ зэраӏэжыр, я лъэпкъыщхьэр хъумэн зэрыхуейр, нобэр къыздэсым ӏуэрыӏуатэрар яхузыхъумар диаспорэ адыгэм. Абы папщӏэкӏэ иджы дэ доплъри хэкумкӏэ теориекӏэ тщӏэуэ щыта зыгуэрхэр, щӏэныгъэ гуэрыр, тхылъыжьхэм итлъагъуэу щыта зыгуэрхэр нобэ а нэхъыжьхэр кӏуэ пэтми мащӏэ хъу щхьэкӏэ, дэ илъэсипщӏ ипэ, илъэс пщыкӏутху ипэ дыкъакӏуэу тытхыжауэ щыта ӏуэрыӏуатэхэр, хъыбархэр, мис ар гъэщӏэгъуэну диаспорэм ихъумэфа. Щӏихъума хъуари сыт? Тхыбзэ иӏэтэӏым, телевизион иӏэтэӏым, радио адыгэбзэкӏэ щызекӏуэтэӏым псалъэм папщӏи, мис абы папщӏэ культурэр, дауэ жысӏэн, культурэр зэрызэӏэпахыр ӏуэрыӏуатэрати, ӏуэрыӏуатэм игъэзэщӏэн хуея къалэныр икъукӏэ куууэ, икъукӏэ, дауэ жысӏэн, икъукӏэ гуащӏэ хэлъу, къару хэлъу апхуэдэу иджыри къэс къекӏуэкӏа. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, ӏуэрыӏуатэр зезыхьэ, мис а нэхъыжьхэр бзэр зыщӏэу, зыгъэшэрыуэу ӏуэрыӏуатэ, мис а хъыбарыжьхэр, уэрэдыжьхэр къэзыӏуэтэжу щыта нэхъыжьхэр ди жагъуэ зэрыхъущи, нобэкӏэ нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэ, нэхъыбэ хъурӏым, ауэ нетӏэ зэрыжысӏащи, дэ иджыри дыщогугъ, мис а лъэпкъ щӏэныгъэр пшахъуэм хэмыкӏуэсэжыпэ щӏыкӏэ, диаспорэм ихъума лъэпкъ щӏэныгъэр иджыри зэхуэтхьэсыжу къэкӏуэну щӏэблэм я
лъэ къэсыжын папщӏэкӏэ тщӏэфыр тщӏэн хуейуэра?